Inunnik isumaginninnermi siunnersortissaaleqineq akiorniarlugu akissarsiat qaffavigineqarnissaat sulissutigineqaleruttorpoq. Qanoq ililluni saassussigallarit nakorsap aalajangigaa qaangiinnarlugu oqassaaq illit pisussinnaagavit takusinnaavatit ulluinnarni angalasartutit sulisinnaavutit. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tikiinnassavarput. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit sulilerseqqinneqarsinnaanersut kommuniniit naliliiffigineqartussanngormata nakorsamiit suliunnaaqquneqarsimasup paasiuminaatsippaa. Lars Peter Olsen maanna 52-inik ukioqartoq 19-inik ukioqarluni Tunumi aalisaqataatilluni Kilisaammi ajoqusersimavoq. Kiutikka ataasiakkaalaarlugit tamaani qiteraligalu nakkeralu ajortingaatsiarlugit. Lars Peter ajoqusinngaatsiarsimagaluarluni ukiup ingerlaneranni suliuartarsimavoq. Ukiulli qulit matuma siorna nakorsamit suliunnaaqquneqarpoq. Suleqqusaanngereerlutit suliinnarniaruit timi sequmereerpat, maanga nakorsaaqittariaqanngilatit una tigunianngikkukku førtidspensionerpakkit pinngitsaalillutit. Allatut ajornartumik nakorsaammut ila akuerinikuuara akiukkaluarlugu. Siusinaartumilli sulisinnaajunnaarnersiutillit sulilerseqqinneqarnissaat anguniarlugu kommunit nalilersueqqittussanngorput. Lars Peter taakkununnga ilaavoq paasiuminaatsippaalu. Qanoq ililluni saassussigallarit nakorsap aalajangigaa qaangiinnarlugu oqassaaq illit pisussinnaagavit takusinnaavatit ulluinnarni angalasartutit sulisinnaavutit. Suliartoqquneqaraluaruma saassussigallarimik nakorsallu suleqqunngikkaanga. Sussallunga naalassaanga saassussigallarit nakorsaanngilaq timera naluaa timera apeqqutiginngisaannarnikuuaa. Lars Peter perseqqissarpaa sulisinnaagaluaruni sulerusukkaluarluni. Misiliillunimi sulisarsimagaluarpoq. Ilaanni innartarpunga ajoquteqanngitsutut misigalunga. Ullaakkut itertarpunga ilaanni nikissinnaananga nuliama ikiunngippanga imaluunniit nernerma ikiunngippanga nikuillunga. Nikuileriarlunga taava tassanngaanniit paangulertarpunga. Ilaanni majuartarfikkut pammukartarpunga 10 minutsit quiartorniaraangama ilaanni halv time atortarsimavara. Suli taamaappoq, suli takkuteriasaartarpoq ingammik ukiuni. Siusinaartumik utoqqalinersiallit 2000-it nalilersuiffigineqassapput. Aasarissuarmi seqinnarissuarmi silami sulilluni amerlasuut nuannarissagaat qularnanngilaq. Sissuinngikkaannilu kingunerlussinnaasoq, tassa seqernup qinngornera amikkut kræfteqalissutaasinnaasoq, kræftimik akiuiniaqatigiiffiup oqaatigaa. Sanasut allallu silami sulinerusartut eqqorneqarnerpaasartut ilagaat, taakkulu sissuernerusariaqartut oqaatigineqarpoq. Silami seqinnarami sulisimalluni kræftilersimagaanni sulinermi ajoqusernerusoq aamma oqaatigineqarpoq. Kræfteqalissutaasinnaaneralu annikillisarneqarsinnaavoq, seqinermut illersuutitalinnik nasaqaraanni, alanngortamiikkaanni kiisalu seqinermut illersuutitalimmik krimmeqaraanni. Qaqortoq takornarianiit ukioq manna ornigarneqarluarpoq. Tamannalu sanaluttartunut iluaqutaavoq. Nuummi sanaluttartut ilaat ukioq manna aamma asassukkaminik tuniniaajartortut ilagaat. Is a reindeer. Sanalukkaminik tuniniaasartut ilaat Nuummeersoq aasaanerani illoqarfimmut allamut sanalukkaminik takornarianut tuniniaajartortarpoq. Siorna Ilulissaniippunga, maaniippunga, Narsamiippunga. Aningaasat qanoq amerlatigisut isertinnerlugit oqaatigimmanngikkaluarlugu iluaqutigilluarnerarpaa. Siusinaarsuarnerussutisiaqaraluarpoq kisianni sanaakka aasaanerani tuniniarlugit akilertaramik pilitsaa. Reindeer? No, angalaneq akisulaartukasiuvoq soorlu. Qamma. Umiarsuarmi ilaasarama. Soorunami akikinnermik. Taava siorna imminut akilerpoq. Nerriviit takornarianut akiginiaviusartut tuniniaasartunit pilerngunneqartarput. Isaatitsisaqaat. Soorlu umiarsuit tikitseqaraangat ilaa sanaluttartut maangakaasarnerit en, to, tre, fire, fem, seks, syv. Tuniniaaviit assigiinngitsut silamiit arfineq-marluk. Pilerngunneqartaqaat. Ilaat isertitsilluartarput. Ilai soorunami sanalluakkanik peqartillutik tunisilluartaqaat tuusinterparujorujussuarnik ullormut isertitsisarput. takornariat assigiinngitsunik aamma neqeroorfigineqartarput. Assersuutigalugu illut arlallit, arlalippagaalussuasi kaffillertitsisarput. Qaqortup eqqaanut aamma angallassisoqartarpoq. Assersuutigalugu qaqortukuluuliartitsipput, upernaviarsuliartitsipput, tasersuarmut kaajallaapput, tassami kaajallavinngikkaluarlugu sinerlugu angalaartitsipput, naasuliartitsillutik. Ullumi takornarianik angallassisartut 12 atorfissaqartinneqarput. Illoqarfik angalaartippaat, taava Ammerivik aamma takornariartinneqarpoq. Sanaluttartorlu Nuummeersoq suli angerlarnissaminik pilersaaruteqanngikkallarpoq. Uatsilaaq oqassanngilanga, uatsilaaq tassa. Ajunngilaq. Umiarsuit takornariutit 22 katillugit 18.000-inik ilaasullit ukioq manna Qaqortumut aqqusaarput aqagulu umiarsuaqaqqittussaalluni. Maannakkullu nunanut allanut saassaagut. Franskit oqaluffianni ilungersunartumik sallunaveequsersornermi palasi toqutaavoq. Sallunaveequtaasup allap inuunera ikiminik navianartorsiorpoq. Sallunaveequsersortut marluusut politiinit toqutaapput. Aviisi Le Figaro malillugu marlunngornermi ullaakkut qinusoqarnerani sallunaveequsersortut taakku marluk oqaluffimmut taqissorlutik isersimapput. Palasi qinusullu sisamat oqaluffimmiipput. Pisoq pillugu nalunaartoqarneraniit minutsit 25 qaangiummata sallunaveequsersorneq politiit unitsippaat pinerluttuliortullu marluk toqullugit. Islamisk Stat sallunaveequsersornermut akisussaasuunerarpoq. Demokraatit ataatsimeersuarnerini USA-p præsidentiata nulia malunnaataalluarpoq. And I am here tonight because in this election there is Unnuk manna maaniippunga USA-mut præsidentinngorniarnissamut piukkunnarluartoq akisussaaffimmillu tigusisinnaasoq upperilluinnagara inuk ataasiinnaammat. Hillary Clinton. Tassaavorlu Hillary Clinton. Oqalugiarnermini panimmi peroriartorneri eqqaavai. How we urge them to ignore those Ataatamik naalagaaffimmiuuneranik upperisaannillu apeqqusiisut soqutiginnginnissaannik qanoq kaammattuinitsinnik. How we insist TV-kkut saqqummisut oqaasii uumissuinertaqaqisut nunap massuma anersaavanut sinniisuunnginnerinik qanoq piumassuseqartarnitsinnik. How we explain Inuit ilaat ajortuuppat inupiluusersorpalluunniit taava taakku inissisimaffiannut apparsaassannginnitsinnik qanoq nassuiaassisarnitsinnik. Naamik, oqaasinnaarput tassaavoq: Allat appasippallaamik siunniuteqaraangata taava uagut qaffasissumik siunniuteqassaagut. Donald Trump toqqorternagu innersuussutigaa. I wake up every morning in a house that was built by slaves. Illumi inussianit sananeqarsimasumi ullaakkut itertuaannarpunga. And I watch my daughters. Panikka isigisarpakka arnat marluk qernertumik amillit, pinnersut poqersullu naatsiivimmi qimmiminnik pinnguaqateqartut. And because of Hillary Clinton, Hillary Clinton pissutaalluni arnap USA-mi præsidentiusinnaanera panimma uagullu tamatta ernitta panittalu upperaarput. Aqagumullu silassamik ilimasaagut naggasiutigissavarput. Qaanaami nuianerussiaq siallililaartarsinnaassalluni tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernaviup Uummannallu tungaa aamma nuianerussiaq putsertarsinnaassalluni kujasinnerusortaa seqinelertarsinnaassaaq. Tallimat 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani ullaap tungaa putseqqaariarluni seqinnilissaaq. Qulit 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq 20 angusarsinnaassallugit. Kujataani seqinnissaaq 15-it 23-llu akornanni kiassangatinneqarluni. Kiisalu Tasiilamiit Toqqoortuarmiinilu seqinnissaaq arfineq-pingasut aqqaneq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarluni. Ullumi juulip 26-anni Qanorooq naammassinialissavarput. Annamik atillit ullumikkut ulloq ullorivaat, nunatsinnilu annamik atillit 847 missaanniipput. Tassalu unnummut tusarliussinnaasagut ullumilu silageqimmat aasarissunik naggasiuteqassaagut, unnussiorluarisi.